Ҫу уйӑхӗн 24-мӗшӗнче Питӗр хулинче тӗнчери экономика форумӗ уҫӑлать. Унта Михаил Игнатьев ертсе пыракан Чӑваш Ен делегацийӗ те хутшӑнать. Питӗрте пулнӑ май республика Пуҫлӑхӗ ҫавӑн пекех ҫӗршыв ертӳлӗхӗнчи ҫынсемпе тӗлпулусем ирттерет. Пурнӑҫ таппипе пыма саккунсене те ҫӗнетсех тӑмалла. Правительство ҫуртӗнче ял хуҫалӑхне, вӗрентӳ ӗҫне такӑнтаракан саккунсене улшӑнусем кӗртессине сӳтсе яврӗҫ. Паянхи ларура сӳтсе явнӑ 21 ыйтуран чи нумай калаҫтараканни 2025-мӗш ҫулччен Шупашкарта хывмалли виҫҫӗмӗш ҫурма ункӑ пулчӗ. Ҫичӗ ҫухрӑм тӑршшӗ автоҫул Ҫӗнӗ Кӑнтӑр тата Ҫурҫӗр Хӗвеланӑҫ районӗсене хула варрине кӗмесӗр иртмелле. Автопӑкӑсемпе ҫул-йӗр ҫинчи пӑтӑрмахсенче хӑтарма тивӗҫ ултӑ йӑрӑмлӑ ункӑ проектне хатӗрлеме 147 миллион тенкӗ кирлӗ пулать терӗ ҫул-йӗр министрӗ Владимир Иванов. Ял хуҫалӑх министрне Сергей Артамонова вара фермерсенчен кая мар ҫӗр ӗҫне туса пыракан вӗрентӳ учрежденисем патшалӑх пулӑшӑвӗсӗр юлни пӑшӑрхантарать. Чӑн малтан районсенчи аграри техникумӗсене патшалӑх хӳттине илмелле терӗ вӑл. Вӗрентӳ министрӗн пуканне анчахрах йышӑннӑ Александр Иванов ачасемпе яш-кӗрӗме республикӑра еплерех пӗлӳ панине малашне тӳре-шара кӑна мар, халӑхран суйланӑ хастарсем хаклани аван пулнине палӑртрӗ.